Fits. Kali ini gue mau review efek dari Seymour Duncan, namanya Fuzz, Analog Fuzz, dan Synthesizer. Di sini kalau gue dari belakangnya, Design in California, Made in USA. Terus seperti biasa ada input, ada output, ada DC in atau ada adaptor 9 volt. Terus ada expression in. Ini kalau kalian punya expression pedal bisa pakai expression pedal. Dan di sini ada parameter-parameter yang mau kalian bisa kalian pilih yang mana yang akan kita gunakan untuk jadikan expression. Misalnya di sini bisa depth-nya, rate-nya, terus levelnya, frekuensinya bisa diatur di sini. Di bagian depan ada tombol bypass untuk on off efeknya. Ada juga tap tempo, jadi kita bisa tap tempo di sini. Terus ada fuzz-nya. Fuzz-nya ada level dan juga gain. Terus ada LFO. LFO ini tremolo. Ada depth-nya, terus ada speed, ada wave, ada shape, ada envelope juga. Dan fitur yang terakhir ada filter. Filter ini ada switch-nya juga, ada switch bandpass frekuensi dan lowpass frekuensi. Bandpass frekuensi kalau tengah off, kalau ke bawah lowpass frekuensi. Terus yang lain juga ada envelope di sini. Kita bisa main apa bisa parameternya bisa yang knob di sebelah kanan. Terus ada switch LFO. Jadi kita bisa pakai soundnya seperti synthesizer yang kita fungsiin juga dengan tremolo ini. Ini sound clean gua. Oke, gua coba fuzz-nya. Di sini ada level sama gain. Go on. Kalau gain-nya gua lebihin. Fuzz-nya punya karakter sendiri, beda dengan fuzz-fuzz yang lain. Walaupun sebenarnya dapat juga sih sound apa ya, kayak sound fuzz-nya. Terus yang kedua kita pakai tremolo. Tremolo ada switch on-nya. Tadi ada depth, ada speed, ada wave, sama shape-nya. Depth ini lebih ke ngatur seberapa berasanya tremolonya, seperti ini misalnya. Ini gue kecilin, ini gue banyakin. Kalau speed, ya seberapa cepat tremolo yang mau kita pakai. Wave ini gelombang dari tremolo yang mau kita gunakan. Ini lebih smooth, sementara kalau aku pakai semakin besar. Dia benar-benar semakin patah lagi. Ada shape, ada tiga tipe. Satu, yang kedua, ini yang ketiga. Ini kalau kita coba bisa gini.
that sampai ketemu lagi di review selanjutnya. Peace.